jotono tongthok hangrai jotono hangrai ni jotono hambai sibaya phoro hangrai bisi ketal ni tring bisi ketal ni gai chung tini phailajak o jaga borok cherai rok hangrai tongthani no nugune manai o jaga hangrai tongnai borok cherai rok yang cricket rok thangai tongayo benaji yang tongo kalan bufa iko kalan bufa yang tongo deban bufa iko moho deban bufa yang kang iko yang okai cimelang box tam tongo gano khigiri moho kabong ne hangrai nok iko iko yang on hari cere besar rok nok tang hai tong lagi sai kana giri tam sap khailai tonglai jabra rok nok tinior tam khailai ki sai kana giri tini tam o hangrai nok tam sana ni plan khlaijak ki sai kana giri sade kena jebong hangrai nok iko sekarang senamnya ni plan kayak ya gak naro baik ke senam lagi ya sao kam khai kya bahai ke norok boro thangai nara raoi nai kya norok bodi ni sima hangrai nok tangnan chengkha 11 तारीख नहीं होते 11 तारीख ni busuk time ni hoite chengkha exact 7:30 नहीं होते norok tam kok kesana musung tam khailai mani tam party tam paina ni wan suk tong nok tini Sang tini mangso 300 tan painai sosa 40 taka ni 1 kg angkai gazor 20 taka ni half kg angkai tomato kai 20 taka ni half kg angkai dhania 10 taka ni chip 20 taka ni kurkure 20 taka ni चनाचूर 20 taka ni 20 taka ni sauce Mana sauce 75 rupees. Hangkai norok tini sab mami songsar nai. Iko chini dal batong te dari kon te babu